O, hnangv aengx buangh mbuo mienh muoz yietc zungv dauh dauh zorqv yieqv meih mbuo cien hnamv nyei mienh muoz, mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo Iu-Mienh, gorngv zunv mbuo Iu-Mienh nzengc, dauh dauh mienh muoz oc. Mv baac lengc jeiv nyei ih hnoi yie oix dau teix waac taux meih mbuo mienh muoz naaic nyei waac oc. Yiem wuov mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai mbuo mv sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo zaangc mienv nyei mienh fai mbuo mv zaangc mienv nyei mienh wuov deix, mbuo yaac mv zaangc Tin-Hungh yaac mv zaangc haaix nyungc nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Laaix yie oix dau deix waac bun meih mbuo taux dongh mbuo naaic yie wuov oc. Yie duqv mingh buangh, yie jiex daaih yie duqv mingh buangh mbuo mienh muoz camv nyei oc. Buangh deix mbuo mienh muoz mv baac mv camv ndongc haaix, mv baac duqv buangh deix nyei. Aeqv, mbuo naaic taux yie mbuo weic haaix diuc yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv hopv diuv, maiv buov in, maiv mingh ceux nduov sieqv, ceux dorn fai nduov mv mingh longc mingh hienx auv hienx nqox nyei jauv oc. Hienx auv hienx nqox nyei jauv. Naaiv deix yie maaih buo nyungc yie oix dau mbuo, mbuo mienh muoz naaic daaih wuov oc. Da'yietv se gorngv taux diuv nyei jauv se gauh camv jiex. Mbuo naaic yie gauh camv jiex weic zuqc yie mv hopv nor, mbuo buangh zuqc yie nor, mbuo hopv diuv nor, mbuo haiz nduov dorh diuv daaih heuc yie hopv nor, mbuo maaih naaic mv deix camv nyei. Yie gorngv jiez gorn nor, yie gorngv diuv ndaangc oc. Naaiv weic haaix diuc yie mbuo mv hopv diuv? Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu mienh, yie mbuo mv hopv diuv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh fai sienx Yesu nyei mienh mv hopv diuv se da'yietv nyungc yie mbuox mbuo yiem naaiv Tin Deic Douh Sou oc. Yie mv gorngv, yie ganh gorngv weic zuqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac naaiv haaix dauh lungh ndiev mienh yiem nyaah kuaa horngc fai haaix nyungc mienh ninh mbuo zaah nyei yietc zungv funx gorngv naaiv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh dorh baamh mienh fiev daaih. Mv zeiz hnangv mbuo pou-tong nyei njaaux nyei wuov buoqv waac wuov. Ninh mbuo njaaux horqc saeng fai njaaux mbuo zoux naaic buoqv naaic se yiem naaiv lungh ndiev mbuo hnangv haaix nor zoux longx nyei sic fai zoux nyanc zoux hopv hnangv haaix nor zoux fai mbuo zoux haaix nyungc gong hnangv haaix nor zoux fai mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yietc zungv ninh mbuo bangc naaiv Ging-Sou nyei gorn, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv lungh ndiev, ndau-ndiev maaih haaix nyungc ga'naaiv jaaix, ndau-ndiev maaih haaix nyungc ga'naaiv jiem, maaih haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev oix zuqc hnangv haaix nor zoux daaih cingx daaih benx. Ninh mbuo bangc naaiv Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo lorz duqv buatc daaih zoux. Liuz aeqv, naaiv se benx yie gorngv naaiv se eix leiz se mv buonv sou naaiv mbuo oix zuqc sienx gorngv naaiv Tin-Hungh, za'gengh Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx gorngv hnangv nor, yie mbuo sienx Yesu mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo sienx gorngv hnangv nor. Liuz aeqv, Tin-Hungh mv hopv weic haaix diuc mv hopv diuv? Diuv naaiv se maaih bingv zoux bun mbuo nyei sin waaic, zoux bun nyei nqorngv-famv waaic, ipv mbuo nyei haan, bingv ninh ipv mbuo nyei haan waaic, ninh benx ung thư gan fai haaix nyungc wuov. Laaix yie mbuo mv hopv, maaih deix mienh muoz-doic naaic gaax, yie mbuo mv maaih leiz hopv fai nor? Mv zeiz mv maaih leiz hopv, maaih leiz hopv nyei, mv baac hopv liuz ninh zoux ninh hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei sin, mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo hopv liuz ninh hnangv nor, mungh longh nzengc mingh oc. Ninh zoux bun mbuo hopv mv nquin nor ninh mv benx nyungc. Hopv yietc zei nquin yietc zei mungh longh, yietc zei nquin yietc zei mungh longh. Zoux dangh naaic mbuo nyei nqorngv-famv naaic ninh daaih maiv zoux gong fai ninh mv zoux gong maiv nangc fih hnangv nyei aqv. Hnangv jaax nyei waac gorngv nor mbuo nyei thần kinh ninh ndongc maiv ndeuh. Ninh hnamv naaiv hnamv wuov haih hemx mienh la'haic. Maaih deix yaac gorngv mv hemx mienh mv baac yie ndau ngorc ngorc nyei, ninh ganh gorngv ninh ganh nyei. Maaih deix yaac king-king njang-njang ndau wuov zoux haaix nyungc. Naaic mbuo zoux haaix nyungc? Yie naaic gaax mbuo mienh muoz. Naaiv ninh hoic mbuo, ninh zoux mbuo nyei sin naaiv yietc nzunc ninh hnangv nor hoic deix, mbuo mv hiuv duqv gorngv hoic mbuo nyei mbu'ziex qaqv mi'aqv. Aeqv, liuz aeqv, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nyei ziangh maengc naaiv ndaauv mbu'ziex, yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh ziangh ndaauv mbu'ziex se yiem Ging-Sou daaih. Lungh ndiev mienh zungv hiuv duqv mbuo gorngv mbuo nyei maengc zoux nyungc ziangh ndongc haaix ndaauv naaic yiem naaiv Ging-Sou daaih. Yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Tin Deic Douh Sou ndau wuov 6 zaang 1 yiemc mingh, 6 zaang 1 yiemc mingh, naaiv Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac gorngv, 1 yiemc mingh ninh gorngv hnangv nor, yiem lungh ndiev mienh maanc jiez gorn hiaangx jienv faaux wuov zanc wuov, jiex liuz mbiungc-suiv imx nyei ziangh hoc, lungh ndiev mienh maanc jiez gorn hiaangx jienv mingh. Mbuo jiex mbuo gorngv taux naaic, mbuo gorngv taux jiex mbiungc-suiv imx wuov orqc. Ninh mienh maanh jiez gorn hiaangx jienv mingh, hiaangx jienv mingh gorx waaic aqv. Lungh ndiev waaic jienv mingh. Naaiv dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa wuov, m'hitv nor hoc aeqv, daaih jiez gorn naaic Tin-Hungh daaih, ninh mbuo daaih mv muangx Tin-Hungh dingc zuiz, Tin-Hungh dingc liuz ninh mbuo nyei zuiz naaic, mbuo lungh ndiev mienh naaic daaih mv muangx waac mi'aqv, cuotv mingh naaiv, daaih mingh jienv mingh, hiaangx jienv mingh, hiaangx mingh gorx naaiv mv muangx waac aqv. Zoux jienv mingh gau, mienh maanh buangv lungh ndiev hiaangx jienv buangv jienv mingh naaiv mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv ninh mbuo ziouc zoux waaic nyei sic oc. Zoux waaic nyei sic hnangv ih zanc mbuo naaiv lungh ndiev mborqv jaax zoux ziex nyungc Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux naaic ninh mbuo zoux nzengc. Liuz Tin-Hungh buatc naaic norm ziangh hoc naaic mv benx aqv. Liuz Tin-Hungh wuov hnangv nor hnamv, naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Yiem lungh ndiev mienh maanh jiez gorn hiaangx jienv faaux, aengx yungz duqv sieqv. Maaih deix doh mienh dorn buatc baamh mienh nyei sieqv nzueic, ninh mbuo yaac ginv deix longc zoux auv. Ziouv ziouc gorngv, Yie nyei Singx Lingh maiv caux baamh mienh yietc liuz yiem. Ninh mbuo benx orv sin hnangv. Yangh naaiv jiex ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv taux 120 hnyangx hnangv. Naaiv yie gorngv nyei se dongh 120 hnyangx hnangv. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo mangc guaic deix naaic mbuo mv gorngv aqv. Mv baac hnangv mbuo oix gorngv mbuo m'daaih aengx maaih waac naaic daaih naaic jienv nor, yie daaih maanc gorngv. Liuz dongh mbuo gorngv taux ga'ndiev naaiv, Tin-Hungh gorngv ninh nyei Singx Lingh mv zeiz caux mbuo yietc liuz yiem. Mbuo nyei, mbuo se orv sin hnangv. Tin-Hungh se singx wuonh fai lingh wuonh nyei Tin-Hungh, doz. Tin-Hungh se benx doz nyei Tin-Hungh. Liuz hnangv mbuo mienh nyei waac gorngv doz nyei Tin-Hungh, ninh benx doh mienh hnangv. Ninh mbuo mv maaih dauh mangc duqv buatc ninh, mv baac mbuo mv haih maaih haaix dauh buatc duqv ninh. Buatc ninh nor, ninh daaih mbuo daaih mv maaih maengc ziangh aqv, weic zuqc ninh maaih njang-laangc buangv nzengc. Cuotv daaih nor mbuo daaih mv haih ziangh mv jiex. Liuz aeqv, naaiv Tin-Hungh bun deix mienh naaic, ninh ginv deix mienh daaih benx wuov buatc ninh nyei mienh, haih mangc duqv ninh nyei mienh, haih caux ninh jiu tong duqv mv baac leih go go deix nyei, haih haiz duqv ninh nyei waac. Tin-Hungh bun deix mienh naaiv buatc daaih liuz aeqv, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo baamh mienh, yangh naaiv jiex mbuo zoux waaic haic, mv puix duqv yie nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, mv puix duqv mbuo, mbuo se orv sin nyei mienh hnangv. Weic zuqc mbuo benx mbuo baamh mienh naaiv mingh mingh gorx gunv mingh gunv mingh, dorngc jienv Tin-Hungh mingh gorx benx baamz Tin-Hungh camv haic. Ziouc baamh mingh liuz mbuo mv haih maaih jiu tong duqv, nitv-fatv duqv Tin-Hungh aqv. Kungx zoqc dauh Tin-Hungh ginv daaih nyei wuov deix hnangv. Liuz aeqv, ninh bun mbuo nyei hnyangx-jeiv naaiv ziangh duqv taux 120 hnyangx. Aeqv, yie gorngv taux mv hopv ndiuv naaiv, mbuo zoux nyungc ziangh cingx zuov wuov 120 hnyangx, mbuo yiem naaiv lungh ndiev haaix dauh ziangh duqv nyei fai, mienh muoz? Mv maaih haaix dauh ziangh duqv. Ninh mbuo nyei sin zaangc henv, hingh duqv jiex dongh mbuo zoux mbuo nyanc nyei ga'naaiv ndie ziex nyungc gorngv zienx. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo zoux gong naaiv ndortv mbu'ziex zong nyei ndo nyei qaqv mi'aqv. Liuz ndortv mbu'ziex zong, jamv mbu'ziex zong mbuo nyei hnyangx-soux mi'aqv, Tin-Hungh bun mbuo ziangh naaic mi'aqv. Liuz jiex daaih mbuo nyanc nyei ga'naaiv aengx jamv mbuo nyei maengc mingh mv hiuv duqv mbu'ziex zong mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo zaah buatc taux diuv naaiv, jamv mbuo nyei maengc camv jiex caux in oc. Jamv mbuo nyei maengc camv jiex mv baac in Tin-Hungh mv gorngv, Ging-Sou mv gorngv, mv baac Tin-Hungh nyei mienh ganh hiuv duqv gorngv naaiv zeiz hoic mbuo nyei orv sin, hoic mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyangx-soux mbuo oix ziangh, Tin-Hungh bun mbuo ziangh wuov, ndongc naaic ndaauv naaic mbuo corc mv duqv ziangh. Liuz mbuo mv ziangh duqv taux naaic, zuqc baav naaic Tin-Hungh bun mbuo ziangh naaic 120 hnyangx, mv baac mbuo ziangh mv duqv yietc buonc, ziangh mv duqv taux 60 hnyangx. Maaih deix naaic ziangh duqv 60, 70, 80, 90 naaic hnangv, mv haih maaih 100 lengh deix baav hnangv, mv haih taux duqv Tin-Hungh bun norm ziangh hoc. Weic haaix diuc? Weic naaic mbuo orv sin mau, mbuo zoux nyei gong, mbuo nyanc nyei ga'naaiv mv horpc mbuo nyei orv sin, ziouc bun mbuo nyei orv sin naaiv mau jienv mingh. Liuz aeqv, mbuo nyei maengc naaic ziangh mv duqv taux Tin-Hungh bun mbuo ziangh naaic. Liuz yie mbuo buatc hnangv nor naaic, yie mbuo mv hopv, yie mbuo mv nyanc, se dongh naaic hnangv. Maiv zeiz mv maaih leiz. Nyanc naaiv hoic mbuo nyei orv sin, zoux bun mbuo nyei maengc nangv jienv mingh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, yie mbuo oix bun maengc mangc gaax Tin-Hungh bun yie mbuo ziangh wuov duqv yietc buonc fai yietc buonc jiex deix. Liuz hnangv gorngv mbuo za'gengh hnangv nor zoux jienv mingh naaic, nzunc baav naaic zungv ziangh mv duqv yietc buonc nyei aqv. Yie mbuo sienx nyei jauv se hnangv nor, Ging-Sou nyei waac gorngv hnangv nor. Liuz yiem naaiv nduov wuov aengx jiex mingh hopv diuv, mv hopv diuv se aengx maaih yietc nyungc, da'nyeic nyungc, diuv nyei jauv oc. Diuv nyei jauv ninh se zoux bun mbuo haih zoux waaic sic. Ging-Sou gorngv haih zoux waaic sic zeiz nyei hnangv. Mbuo haih hemx mienh, nzorng mienh, gorngv doqc mienh. Liuz aeqv, diuv nyei jauv se aengx benx yietc nyungc zuiz. Aeqv, da'yietv jiez gorn wuov, Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh mingh gau, ninh mbuo mingh gau, laaix norm qangx daaih liuz, naaiv da'yietv kang zuiz cuotv yiem diuv daaih, haih zoux dorngc zuiz nyungc. Da'yietv kang zoux cuotv daaih nyei se yiem wuov Tin Deic Douh 19 zaang 30 taux 36 yiemc naaiv ninh gorngv, mv baac yie doqc yiem naaiv 34 wuov yiemc wuov, 33 yiemc. Yiem 30 wuov yiemc mingh, 31 yiemc mingh duqv nyei. Sieqv-hlo mbuox sieqv-faix naaiv se, nduov wuov, gorngv taux mienh nyei gorn-baengx yiem naaiv ga'ndiev zinh ndaangc naaic mingh gorx mienh fih hnangv nyei, So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh naaic zoux waaic nyei sic yiem naaiv. Mv hiuv duqv gorngv norm dorngx naaic ninh yiem haaix norm deic-bung haaix norm zingh. Mv baac mbuo mv gorngv taux naaic aqv. Mbuo mv gorngv taux nduov wuov zingh nyei jauv aqv. Mbuo gorngv taux baamh mienh zoux waaic dauh kang wuov. Liuz yiem naaiv 30 naaiv yiemc naaiv, dongh mv dauh mienh nyei mbuox naaiv ninh heuc Lotv. Lotv naaiv ninh yiem norm So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh gorngv naaic. Liuz Tin-Hungh oix bun douz daaih buov mietc norm zingh naaic ninh mbuo zoux waaic haic. Liuz norm zingh jiez gorn dongh mv dauh Lotv naaiv yaac fih hnangv nyei, ninh sienx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh jiu tong caux ninh nyei mienh. Liuz ninh mingh gau taux wuov, ninh mbuo yiem gau naaic norm zingh nor, Tin-Hungh oix mietc norm zingh, Tin-Hungh bun fin-mienh njiec daaih heuc ninh, dorh ninh, heuc ninh biaux cuotv norm zingh norm guoqv aqv, norm dorngx aqv. Liuz ninh biaux cuotv nor, ninh nyei auv naaic hnamv wuov norm zingh haic, hnamv wuov norm deic-bung, hnamv ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Ninh daaux nqaang mingh mangc, liuz Tin-Hungh ziouc wuov mietc ninh aqv, bun ninh zuqc daic benx nzauh dongc. Mbuo gorngv benx nzauh dongc naaic hnangv ndau mbuo gorngv douz buov qui mingh ziouc zuov benx nduov ninh nyei saaiv hnangv, mv baac ninh benx nduov mbungv naaic ninh daaih yiem jienv wuov qorng-qorng nyei nyuoqc. Douz buov liuz ninh daaih benx mbungv-mbungv wuov, mbuo buatc buov liuz ninh daaih mbuov baeqc nyei wuov, hnangv nor nyei benx nyungc nyei. Liuz aeqv, Lotv caux jienv ninh i dauh sieqv hnangv, ninh maaih i dauh sieqv hnangv, gaengh maaih dorn, gaengh maaih nyungc mbuoqc. Mbuo mangc daaih noic nduov wuov Ging-Sou gorngv nor hnangv nor hnangv. Liuz aeqv, cuotv mingh aeqv, Lotv biaux cuotv mingh aeqv, mingh wuov mbaengx-kuotv yiem bingx, yiem wuov mbaengx-kuotv, mv zeiz bingx mv baac ninh mbuo mv maaih dorngx maah, ninh mbuo mingh yiem jienv naaic mbaengx-kuotv. Liuz aeqv, nzunc hnoi aeqv, ninh mbuo i muoz-sieqv caux jienv ninh nyei die hnangv, mv haih hiaangx, mv haih cuotv haaix nyungc aqv, mv haih maaih haaix nyungc aqv, weic zuqc norm zingh mienh mietc nzengc mi'aqv. Liuz lungh ndiev hnamv daaih maaih nyei lorqc, mv baac go nyei ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic maaih haaix naaiv. Fih ndaangc wuov mv maaih cie, yaac mv maaih cie ndaix, mv maaih cie ndau, yangh jauv geh lorh la'haic, geh maaz la'haic hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv yiem go nyei maaih fai mv maaih. Mbuo mv buatc Ging-Sou gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor. Mbuo sienx gorngv nziex hnangv nor nyungc. Mbuo sienx gorngv wuov zanc nor cingx ninh maaih lungh ndiev maaih mienh nyei, kungx dongh deix i norm zingh mietc hnangv, maaih lungh ndiev maaih mienh nyei. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih mienh mv maaih, liuz ninh mbuo mingh lorz, mv maaih nqox longc, yaac mv maaih, mv haih hiaangx aqv. Ninh nyei die nyei buonv, nyei buonc yaac dongh ninh mbuo i dauh hnangv nzengc, ninh mingh nor zien daaih nzengc mi'aqv. Aeqv, ninh mbuo jiez gorn hnamv cuotv waaic nyei sic oc. Ninh mbuo ziouc hnamv cuotv daaih maaih diuv, lorz diuv daaih bun ninh nyei die hopv nquin mingh. Liuz aeqv, bun ninh nyei die caux ninh mbuo, yiem naaiv Ging-Sou gorngv oc, sieqv-hlo mbuox sieqv-faix mbuo, Yie nyei die gox haic, gox aqv. Yiem naaiv buoqv ndau maiv maaih haaix mienh daaih longc mbuo hnangv lungh ndiev mienh nor. Mbuo oix zuqc bun aa die hopv diuv nquin mingh, mbuo ziouc haih caux ninh bueix, weic bangc ninh, bangc mbuo nyei die maaih hoz baan ni. Naaiv ninh zoux waaic sic oc. Zorqv die bun hopv diuv nquin ninh liuz, sieqv mingh caux die. Naaiv waaic jiex se dongh naaiv oc. Naaiv mbuo cingx daaih, yie mbuo cingx daaih mv zoux, mv hopv diuv. Wuov muonz ninh nyei mbuo i muoz-sieqv bun ninh mbuo nyei die hopv diuv nquin, a'ngunc diuv aqv, a'ngunc diuv nquin. Sieqv hlo ziouc bieqc mingh caux ninh nyei die bueix. Die zungv maiv hiuv duqv ninh nyei sieqv ziangh haaix bueix, ziangh haaix jiez sin mingh. Naaiv mbuo buatc taux waaic haic nyei sic se yiem diuv hnangv nor. Hopv nquin liuz daaih mv hiuv nyungc aqv, mienh oix zoux nyungc zoux. Maaih nzunc baav hopv nquin mingh, mienh mborqv mbuo zungv gorngv mv mun. Aengx gunv mborqv maah, mv mun naaiv, gunv mborqv maah. Fai mbuo mingh mborqv mienh, mbuo yaac mv hiuv duqv mienh mun, mborqv daic mienh yaac mv bei. Yie gorngv naaic se diuv se zoux zuiz nyei jauv se dongh naaic. Diuv hopv liuz zoux zuiz nyei jauv, zoux bun mienh mv buangv hnyouv. Mv nzunc mbuo caux doic ndongc haaix longx mv baac mbuo hopv liuz nor, mbuo mingh mborqv mienh zoux waaic sic, mingh nzuqc horpc mv horpc nor, mbuo mv maaih ga'qiex daaih nor, mbuo maaih deix baav qiex nouz jienv mienh nor, mbuo hopv nquin mbuo zorqv mienh nyei maengc la'haic, daix mienh la'haic zoux naaic, ninh haih maaih hnangv nor nyei aqv. Mv zeiz dauh dauh maaih mv baac ninh maaih dauh baav ninh haih maaih cuotv daaih hnangv nor nyungc. Naaiv yie mbuo ziouc mv hopv se dongh naaiv. Yietc nyungc se dongh naaiv. Yietc nyungc se dongh naaiv Ging-Sou gorngv buatc zoux zuiz cuotv daaih benx zuiz camv haic. Liuz aeqv, ninh mbuo hopv liuz naaic ninh mbuo bangc ninh mbuo nyei die, caux ninh nyei die liuz zungv mv bei oc. Ninh nyei die zungv mv bei, hopv diuv nquin liuz zungv caux ninh nyei die zungv mv bei liuz maaih jienv sin, nqa'haav yungz duqv fu'jueiv daaih. Liuz aeqv, naaiv daaih nduov mbuo mangc mingh, naaiv yie mv mangc camv, mangc mingh 36 wuov yiemc wuov ninh gorngv mbuox mbuo mengh nyei gorngv hnangv nor. Hnangv naaiv nor, Lotv nyei i dauh sieqv maaih jienv sin, maaih jienv ninh mbuo ganh nyei die nyei gu'nguaaz. Ni, hnangv nor zoux naaic waaic haic orqc. Ni, yie mbuo buatc naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv yie mbuo cingx mv hopv. Liuz aengx mingh taux ndo wuov, siang-ngaengc waac yaac fih hnangv, loz-ngaengc waac fih hnangv nyei. Yiem wuov Cong-Mengh Waac 20 zaang da'yietv yiemc yaac gorngv, diuv se zoux bun mienh, bun mienh zoux waaic sic. Aengx hnangv nor, naaiv yie mbuo cingx daaih fih hnangv nyei aengx mv hopv. Yiem naaiv mbuo aengx mangc deix naaiv Cong-Mengh Waac 20 zaang da'yietv yiemc wuov ninh gorngv, a'ngunc diuv zoux bun laanh huotv laanh, diuh kuv bun mienh nzaeng jaax. Da'faanh hopv diuv nquin nyei mienh maiv maaih cong-mengh. Naaiv Ging-Sou gorngv oc, mv zeiz yie gorngv. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac, yie mbuo gorngv Cong-Mengh Waac, Ging-Sou nyei waac yiem Cong-Mengh nor wuov jiex wuov buonv sou naaiv ninh gorngv taux se diuv se mv zeiz bun mienh maaih cong-mengh, diuv zoux bun mienh waaic hnangv. Liuz aengx jiex mingh daaih fih hnangv yiem naaiv Cong-Mengh Waac 23 zaang, liuz 31 yiemc mingh naaiv, ninh aengx gorngv mingh taux 35 yiemc mingh, ninh aengx gorngv, maiv dungx mangc a'ngunc diuv, diuh siqv yiem gu'nyuoz zanv se, zanv aengv njang, hopv njiec se mbiaangc nyei. 32, setv mueiz naaiv nyungc diuv doqc haic hnangv naang-doqc nyorqv nor, yaac hoic hnangv naang-jieqv nyorqv nor. 33, meih nyei m'zing ziouc buatc buv longh, buatc guv guaix nyei sic. Meih nyei hnyouv yaac lunc gorngv buv longh buv dangv nyei waac. 34, meih ziouc hnangv bueix jienv kuaaiv gu'nguaaic nyei mienh yangh, yaac hnangv bueix jienv corng ndie-mbuangh nyei ndiouh gu'nguaaic. 35, meih ziouc gorngv, Mienh mborqv yie mv baac yie maiv mun. Ninh mbuo qaqv mborqv yie, yie yaac maiv haiz fu nyungc. Yie haaix zanc cingx nyie? Naaiv se hopv diuv daaih liuz ninh hnangv nor. Yie mbuo mv hopv se dongh naaiv deix Ging-Sou nyei waac gorngv naaiv oc. Liuz ninh gorngv hopv liuz hnangv nor, ninh yiem gu'nguaaic wuov, ninh gorngv 33 wuov yiemc wuov, ninh gorngv, Meih nyei m'zing ziouc buatc guv guaix nyei sic. Mbuo mv hopv naaic ninh, mbuo nyei m'zing nzang nyei, mangc ndau longx nyei, mangc duqv buatc zien nyei. Hopv liuz nor ninh daaih buv longh buv dangv nyei, mv buatc nyungc, mv gorngv nyungc, mbuo yaac mv hiuv, zoux nyungc mv hiuv, hnangv jiex gorngv jiex daaih wuov nor oc. Liuz ninh gorngv yaac gorngv waac yaac mv zeiz hnangv wuov nor aqv, gorngv buv longh buv dangv nyei waac hnangv. Gorngv daaih mienh muangx mv duqv nyei waac yaac zuqc ninh haih gorngv cuotv aqv, wuov hinc aqv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv hnangv nor. Liuz ninh buatc ndo wuov, ninh hopv liuz yaac hnangv mbuo zueiz jienv kuaaiv nor. Naaiv se Ging-Sou gorngv mv baac Mbuo mv haiz, mbuo mv hiuv gorngv kuaaiv hnangv nor, mv baac yie wuov zanc yie hopv nquin, yie mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov. Yie hopv i nzunc naaic nquin ninh bueix jienv coux, mv baac haiz mbienv tin mbienv deix, haiz mbienv mbuo haih ndortv nyei. Liuz haaix jangx bueix ndau yaac bueix mv duqv, bueix jienv nor daaih hnangv mienh mbienv mingh mbienv daaih nor, nda'haiz yaac mv benx yiem. Liuz zoux bun mbuo hmien nor hoc naaic m'daaih mv haiz hiuv duqv gorngv hnangv naaiv aqv. Mv gunv mienh mborqv daic fai hnangv nor zoux yaac mv bei aqv. Naaiv Ging-Sou gorngv nyei ga'ndiev naaiv 35 yiemc naaiv ninh fih hnangv nyei. Mienh gunv mborqv yie maah! Yie mv dengv haiz mun naaiv, mborqv gau njang hnoi zuqc longx daaih hnangv nor, mun gau daic aqv oc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv wuov norm ziangh hoc naaic diuv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic ninh haih mun. Liuz aengx maaih E^fe^so fih hnangv nyei siang-ngaengc waac gorngv, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuox yie mbuo sienx Yesu mienh gorngv, diuv se wuov, yiem 18 wuov yiemc wuov, ninh gorngv, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic, daaux nzuonx oix zuqc bun Ziouv nyei Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Naaiv diuv yaac se fih hnangv nyei, jangx gorngv jiex daaih wuov nor, diuv ninh benx haih zoux waaic nyei sic nor, yie mbuo mv hopv nyei jauv se hnangv nor. Liuz tov mbuox mbuo mienh muoz dongh deix naaic se hnangv nor. In yaac fih hnangv nyei, buov liuz congx mbuo nyei piom fai zoux bun mbuo butv baengc nor, jamv mbuo nyei maengc se yie jai gorngv Tin Deic Douh Sou wuov, ninh mbuo nyei maengc naaic oix ziangh duqv taux Tin-Hungh dingc bun mbuo ziangh taux 120 hnyangx, mv baac mbuo hnamv jienv mbuo mv zoux waaic mbuo nyei sin nor, bun ninh gaax ninh ziangh duqv ndaauv deix fai hnangv haaix nor naaic, in ninh mbuo yaac mv buov hnangv nor. Liuz maaih deix mienh muoz aengx naaic taux gorngv longc auv, jang yie gorngv jiex daaih wuov, longc auv-dorn fai hienx mingh nyei auv la'haic naaic. Yie mv gorngv taux longc auv-dorn, mv baac gorngv taux hienx auv hnangv lorqc aqv. Hienx auv hienx nqox nyei jauv mbuo naaic taux yie se hnangv nor, mv mingh nziaauc dorn nziaauc sieqv fai nziaauc auv hienx auv naaic. Aeqv, dongh naaic yaac fih hnangv nyei, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Tin Deic Douh Sou wuov, Tin-Hungh zeix nyei mienh, ninh zeix daaih wuov, ninh zeix nyei mienh naaiv ninh mv zeiz zeix i dauh, aeqv, ninh zeix nduqc dauh hnangv. Yietc nyungc ninh zeix dauh hnangv, mienh jangc zeix dauh, m'sieqv zeix dauh hnangv, mv baac Ging-Sou nyei waac aengx maaih gorngv taux heuc mbuo mv dungx guangc auv guangc nqox, yaac mv dungx hienx auv hienx nqox nyei. Mv baac yie naaiv ziangh hoc nor yie gorngv nangv deix naaiv mbuo naaiv hnangv oc. Liuz yie naaiv Ging-Sou yaac gorngv taux mbuox mbuo, mbuox yie mbuo hnangv nor. Ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh bueix m'njormh ndo nyei, m'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov dauh, wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv, aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov deix, wuov diuh la'saengx mbungv, zoux benx dauh m'sieqv dorn aengx dorh daaih bun m'jangc dorn, bun wuov dauh m'jangc dorn. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc dau, ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Naaiv se Tin-Hungh zeix daaih nyei dauh doix mienh yiem gorn wuov, Tin-Hungh zeix daaih naaic, yie mbuo mv hnangv nor deix naaic se yie mbuo mv longc se yie mbuo sienx nyei se yiem naaiv Tin Deic Douh Sou jai gorngv naaic, Tin-Hungh zeix yietc dauh m'sieqv dorn hnangv. Tin-Hungh aengx zeix yietc dauh m'jangc dorn hnangv. Mv zeiz i dauh m'sieqv dorn fai mv zeiz i dauh m'jangc dorn. Naaiv yie mbuo cingx daaih mv hnangv nor longc i dauh fai longc ganh dauh. Laaix Ging-Sou nyei waac yaac aengx gorngv mbuox yie mbuo maiv dungx mingh hienx auv hienx nqox. Se gorngv hienx auv hienx nqox zoux haaix nyungc? Dorngc Tin-Hungh nyei leiz, Ging-Sou nyei leiz. Tin-Hungh nyei waac gorngv hienx se hnangv beiv taux yie gorngv naaiv, mbuo mv sienx nyei mienh mbuo yaac mv fih hnangv nyei, mbuo hienx naaic mbuo mv zeiz gorngv mv bingx hnangv ngongh hnangv maaz. Yie gorngv taux hnangv ngongh hnangv maaz nor, mv zeiz hnangv nor. Aeqv, mbuo yaac fih hnangv nyei bingx jienv mbuo nyei auv, bingx jienv mbuo nyei nqox. Aeqv, mbuo ga'nziex zoux naaic zoux haaix nyungc? Hienx nor dorngc mbuo nyei auv, dorngc mbuo nyei nqox zeiz hnangv. Tin-Hungh bun ziangx yietc dauh hnangv ni, laaix mbuo mingh hienx ganh dauh naaic, dorngc ziangx mi'aqv. Aeqv, mbuo mv sienx mv baac mbuo daaih dorngc ziangx wuov mbuo nyei leiz daaih yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv ganh maaih mbuo nyei leiz dorngc ziangx mi'aqv. Dorngc ziangx mbuo nyei leiz mi'aqv, mbuo longc auv longc nqox nyei leiz mi'aqv. Laaix meih mingh hienx ganh dauh nyei, wuov dauh yaac daaih gorngv haih baanc meih nyei nyaanh nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv yie mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo mv longc Ging-Sou nyei leiz, nzuonx baav yie mbuo gorngv baengh gorngv horpc nyei hnangv, corc mv baanc nyei maaih nyei. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv naaic zoux dorngc wuov dauh, hiuv duqv mbuo maaih zuiz nyei mienh, mbuo oix zuqc nyiepc mbuo nyei zuiz. Laaix mbuo hiuv duqv gorngv naaic zoux dorngc wuov dauh, yie mbuo mv zoux, yie mbuo mv oix bun ganh dauh fih hnangv nyei. Mbuo mv oix zoux bun dorngc mbuo nyei gorx-youz, mv oix zoux bun mbuo nyei gorx-youz mun hnyouv. Mbuo nyei gorx-youz yaac mv zoux bun mbuo mun hnyouv. Liuz yie mbuo cingx daaih mv maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv. Mv zeiz gorngv mv maaih, mv baac yie gorngv naaic se mv zeiz gorngv mv maaih, mv baac mv bun leiz, mv bun hnangv nor hienx auv hienx nqox nyei jauv se dongh naaic. Aeqv, mbuo mv oix dorngc mbuo nyei gorx-youz. Tin-Hungh nyei waac gorngv ziangx mbuox mbuo mv dungx zoux bun mbuo nyei gorx-youz mun hnyouv, mv dungx laanh zoux bun laanh mun hnyouv. Liuz mbuo hnangv nor zoux naaic dorngc mbuo nyei gorx-youz. Aeqv, mbuo mv sienx nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zoux naaic hnangv jiex gorngv nor, daaih dorngc ziangx mi'aqv, dorngc ziangx mbuo nyei gorx-youz mi'aqv. Se gorngv mbuo mingh hienx wuov dauh nyei auv, wuov dauh mv nzorng meih fai, mv baatc meih fai, ninh mv hiuv hnangv, ninh hiuv duqv naaic ninh daaih gorngv, ninh daaih baatc meih nyei. Ninh mv zeiz hnangv nor. Naaiv yie gorngv hnangv nor deix, yie mbuo sienx Yesu mienh naaic, yie mbuo mv hienx mv zoux naaic se dongh naaic. Hnangv nor oc, tov mbuo mienh muoz, mbuo haaix norm dorngx mv bieqc hnyouv nor mbuo aengx naaic daaih oc. Wuov yie laengz zingh mbuo naaic daaih yie, yie a'hneiv nyei ih hnoi duqv dau mbuox mbuo oc yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh hnangv yie mbuo nor, duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou nyei waac gorngv duqv yietc liuz nyei maengc wuov, tov Tin-Hungh ganh bun meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.